Eiu socu Matì Mariani, socu in master orchestrale in parcorsu mediazione culturale. Allora, stu master hè veramente un master in giru à a cultura, veramente, ci ampara veramente à fà mediazione, à creà è à parlà, à sapè parlà di a cultura corsa è d'altrò, di manera mediatizà, diceraghju, a cultura, è parlà à tutti è à tutte di manera capiscitoghja. Allora, eiu aghju fattu una doppia licenza trà studii corsi è Infocom, è da u principiu, enfin, ancu cum'è attività persunale è tuttu, sò sempre in a cultura è tuttu, è dunque veramente era una scelta naturale, diceraghju, d'andà versu a cultura per a scelta di u master. Veramente ci vole à esse appassiunatu di cultura è ci vole à esse apertu nant'à u mondu. Travaglià in a cultura ùn si pò micca esse serratu nant'à a Corsica o nant'à idee fisse, diceraghju. Dunque veramente ci vole un sguardu apertu veramente, voilà, nant'à u mondu generale. Allora, i scopi prufessiunali, bè, voilà, cum'aghju dettu, sò veramente apertu nant'à i scopi. Dopu, veramente travaglià in a cultura corsa è aprela veramente nant'à u mondu, à u mondu sanu, sparghjendula appena, appena dapertuttu, creendu novi prugetti, eccetera, eccetera. Infatti, voilà, veramente tuttu ciò chì hè in leia cù a nostra cultura è cù a nostra lingua, soprattuttu dinò, perchè per mè hè veramente impurtante a lingua. È dunque, fà un mischju veramente di st'affari è sparghjele à tuttu u mondu.